Yn y gyfres o fideos yma nawr, ni'n mynd i fod yn edrych ar Rhifau Cymhlyg. Felly yn gyntaf, ni'n mynd i edrych ar cwadratig. Felly os ni'n ystyried y cwadratig ax wedi sgwario adio bx adio c yw 0. Ni'n gwybod bod ni'n gallu darganfod y trysiad neu gwreiddiau y cwadratig yma drwy ddefnyddio y fformwla cwadratig. So'r fformwla cwadratig fel hyn. Ond beth sy'n bwysig fan hyn yw'r b squared minus 4ac. A mae'r gwerth y b squared minus 4ac yn mynd i roi amodau gwahanol ynglyn â'r gwreiddiau. So yn gyntaf, os mae b di sgwario tynnu 4 a c yn fwy na 0, ni'n gwybod bydd ni'n cael 2 gwreiddyn real gwahanol. Iawn, so bydd ni'n cael 2 gwreiddyn real gwahanol pe bai y b squared minus 4ac yma yn fwy na 0. Pe bai yn hafal i 0, bydd ni'n cael 1 gwreiddyn real sy'n ailadrodd. So repeated root. Ond wedyn, os ni'n edrych nawr ar b di sgwario, tynnu 4 a c, lle mae fe'n llai na 0. Hyd yn hyn, ni wedi dweud does dim datrysiad real. A reswm dros hyn yw mae'r b squared minus 4ac yn mynd i fod yn llai na 0, a bydd rhaid ni edrych wedyn am ail isradd rhif negyddol. Hyd yn hyn, dyn ni'n dweud ydy hwn ddim yn bosib a does dim datrysiad real. Ond newn ni edrych ar nawr ar sut mae hwn yn bosib a beth bydd ni'n cael allan wrth wneud hwn. Felly newn ni dechrau trwy edrych ar rhif dychmygol. Mae rhifau dychmygol wedi cael ei ddiffinio fel I yw ail isradd minus 1. Felly ni'n gwybod mae ail isradd minus 1 yw I, a ni'n gallu defnyddio'r i dot yma neu'r I i edrych am unrhyw ddatrysiad sydd ddim yn real. Pe bai ni wedyn yn cael rhif o'r fath a plus b I, ni'n galw hwn yn rhif cymhlyg. Mae'r a yma yw'r ran real, a'r bi yma yw'r ran dychmygol. A mae a b yn unrhyw rhif real. Iawn, so ni gyda a plus bi, lle mae a yw'r ran real, bi yw'r ran dychmygol, a mae a b yn gallu bod unrhyw rhif. A'r I yma wedyn yw fel ni wedi dweud ail isradd minus 1. Gawn ni weld nawr sut mae hwn yn gweithio wrth edrych ar cwbl o enghreifftiau. Felly'r enghraifft cyntaf, mae'n gofyn i ni i ddarganfod ail isradd minus 36. Wel, dwi'n gwybod o reol syrdiau, mae ail isradd a b yr un peth ail isradd a ail isradd b. So beth dwi'n gallu gwneud nawr yw newid ail isradd minus 36 i fod yr un peth a ail isradd 36 triosi ail isradd minus 1. A mae hwn nawr yr un peth, wel ni'n gwybod mae ail isradd 36 yw plus neu minus 6. A wedyn ail isradd minus 1 yw'r I yma. So plus o minus 6 I. Felly dyma beth yw ail isradd minus 36 yn nhermau I.
Nawn ni edrych nawr ar enghraifft arall. So ysgrifennwch minus ail isradd minus 28 yn nhermau I. So yr un peth eto, wna i dechrau bant trwy mynd y minus 28 a'i ysgrifennu fe fel ail isradd 28 lluosi ail isradd minus 1. Wel, ail isradd 28, na i splito hwn lan i fod fel ail isradd 4, ail isradd 7, lluosi ail isradd minus 1. Ail isradd 4 yw 2. Dydyn ni ddim yn gallu symleiddio ail isradd 7, ond dwi'n gwybod mae ail isradd minus 1 yw I. So nawr ni gyda ail isradd minus 28 yw 2 root 7 I. Mae'r enghraifft nesaf nawr yn gofyn i ni gweithio allan beth yw x wedi sgwario a 9 yw 0. Wel, y peth cyntaf dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i symud y 9 yma draw i'r ochr arall. Felly x wedi sgwario yw 9 minus 9. I gweithio mas beth yw gwerth x, dwi'n mynd i darganfod ail isradd minus 9. Dwi'n gwybod gallai ysgrifennu hwn fel ail isradd 9, ail isradd minus 1. Felly x yw plus neu minus 3 I. Iawn, so mae'n bwysig bod ni'n cofio'r plus o minus yma, a wedyn ail isradd minus 1 pob tro mynd i roi I. Ewn ni nôl nawr i edrych yr cwadratig. So dwi'n gwybod dwi'n gallu defnyddio'r fformwla cwadratig i ddatrys y cwadratig yma. So mae gen i'r fformwla cwadratig yma. A na i just roi mewn gwerthoedd a, b, c. Felly a yw 1, b ydy 4, a c ydy 8. Felly nawr, wna i amnewid roi'n mewn i'r fformwla cwadratig. So x ydy minus 4 plus neu minus 4 wedi sgwario minus 4 lluosi 1 lluosi 8 dros 2 lot o 1. A wedyn na i symleiddio hwn. Felly x yw minus 4 plus neu minus, wel, 16 tynnu 32 mynd i roi ail isradd minus 16, a mae hwn i gyd yn mynd i fod dros 2. Fel arfer, byddwn ni wedi cael rhif negyddol allan, a byddwn ni'n dweud does dim datrysiad real, ond nawr ni'n gwybod mae ail isradd rhif negyddol yn mynd i roi rhywbeth I. Felly, x yw minus 4 plus a minus, wel, ail isradd 16 yw 4, a'n golygu ail isradd minus 1 yn rhoi'r I, felly ni gyda plus a minus 4i dros 2. So x wedyn yw minus 2 plus neu minus 2i. So mae gyda ni'r 2 datrysiad cymhlyg. X ydy minus 2 plus 2i. Ac yna x ydy minus 2 minus 2i. Nawn ni edrych nawr un enghraifft arall. So eto, mae rhaid ni defnyddio'r fformwla cwadratig i ddatrys y cwadratig yma. Felly dyma'r fformwla cwadratig, a'n gyntaf na i jyst labelu mewn beth yw a, sef 1, b yw 6, a c yw 15. Ac yna, na i amnewid nhw mewn i'r fformwla cwadratig. Felly dwi'n cael x yw minus 6 plus neu minus 6 wedi sgwario minus 4 lluos 1 lluos 15
dros 2 lot o 1. Nawr symleiddio hwn fan ni'n gallu. Felly x yw minus 6 plus neu minus, wel 6 di sgwar yw 36, 4 lluos 1 neu 5 yw 60. So os nawr dwi'n gwneud 36 tynnu 60, dwi'n mynd i cael minus 24 yna dros 2. Na i rannu y 24 yma mewn i minus 6 plus neu minus ail isradd 4 lluosi ail isradd 6 lluosi ail isradd minus 1. Dwi wedi splito'r minus 24 yma lan mewn i syrdiau gwahanol. A nawr fe na i symleiddio fan nhw. So minus 6 plus o minus 2 ail isradd 6 I dros 2. Felly dwi'n cael y 2 gwreiddyn x ydy minus 3 plus ail isradd 6 I ac x ydy minus 3 minus ail isradd 6 I. A felly dyma yw 2 gwreiddyn cymhlyg ar gyfer cwadratig x wedi sgwario plus 6x plus 15.